Samari tango kweba ndio kibore. Nkani ga igange. Pero yanko. Ono na chede kwa ne gasiane. Isna de ko le ma kwala. Yero ne diga ya bantu ba ne tabari. Akiyane bahati mbaya ekwende kanyoka. Ira bali kanyoka ikangwira. Igantuma gwikira gaiga no moiso gaiga ko baba guchinza. Nare gotacha. Nare kubogoligwa. Na kabogoli ko ruara kale tu kabe kuwa kaende gitari. Gitari na bana beto chigwikibere entagotara. Ekire de pati suri kagwe turasiba. Ndiye gitari ajo iraite. Mwiso ere na atachire. Bakatemba bakana atachire. Nga rusigwa kale tuka. Kana tukaiga. Wano ende kana kubwenda. Megitari bana gotona goncheke no gochenjeri mupira. Gochenjere after 2 weeks. Ibone yaje yane kana kwenda siko. Igongo rusiga iga. Mugaso. Arusi na bijori iga iga na gende itera maji. Lakini botuko ngo beke kwende rie nyane. Yuri bagi area rabe angere getana. Ama chacha rio ko. Mambia tukitu chisiko. Wana igorwedende ngane getari ngana pimo ngatoka ba ko nyara Israeli getari ba ko nyara kwende ga yese yuri nali ba ko nyara ko rosia prade yobe bakandi falende kuti dolet Israeli ngande jinji ale 600 80 karibu milioni wana basi sina jikaba ko nyara wana ene ankaiga Gentugene ke ora salioro mara makale gentugene ora salioro rigo saliga bono arigo ko bwera iga machanga boiro one ngataka nyoro gokonya erinde ngwene mbabya ko ne familia ne miaka mbwata 48 wana mbotatu ko bani kwa na toreiga iyo ngane ti konywe erinde ngane jingo operation ende na itembe Aparece nada de que era para ese sina que era para ir na jambe ya uwa na go ganda kada guri le bantu ba abara ya bu da wono muito na ro mo simi wa rama na mo na abane bara no ka mo ba ki utai ka mo vese que más na ro mo Stiu mura. Gaita bandu na mno bara ngake kia ke ndo se banko. Tiga hasi leos. Eko tinda banko tiga hasi. Paka na kuri we gas. Paka na kuri ko barua ide izoke. Ana mono jara so kera ri familia. Tena ka eko ri. Igo ne buato mboja. Ese go ni jara eko ri. Ya nyora ya ra. Samari tangu kumari maraundi wano mugakona nabo humiete twara bere to gwetera bakon gwetera ngabana chibase chiborete na chitokani tokoni irinde nera bechinguru aturige wani ento mako konya tigabarai bankonya irinde mugakona nyore chinguru aturige n'abana aba Samaria baya na baraya baya mweso kimunyare gotokonya irinde mugakona anyore chinguru nera aturige ribune family Teta group momani kibore seto na kine ya gorai umwana uyo minto buna umiete ama ari kuri mama ngane kware bona mara bagacha mubwatirani twara bere to kumusugurikira sana none beza tuwa bwata ya era iroro bona na mangane ndagera okonyora nani tutenenerete murageria intuntu bwata family chetu kana baye nkonda bare skuru bono ebara sense amayamo kaito on tuna kubasuria tokonyora reke twabakanira ono ukani gwete twatagete na musamario ndebwensi gweta makerereke aso yoko boko konye familia mono na mwana uyu mitare nyagitari erinda bebuya aje kurenda abantu baye